Историческая справедливость восторжествовала спустя 70 лет. Так Рамзан Кадыров прокомментировал присвоение Грозному звания города воинской славы. На оргкомитете по празднованию Великой Победы глава Чечни поблагодарил всех, кто участвовал в этом затянувшемся процессе признания заслуг чеченской столицы в годы Великой Отечественной войны. Особо глава республики отметил работу спикера парламента Дуквахи Абдурахманова и Абдуллы Алаудинова, председателя чеченского регионального отделения Российского военно-исторического общества. Вай истори бехъеш дона, тӀаккха Советский Союз йолчу хенахь, сталинский режим вай дукха дона цара. Вай заслугаш дона. Десятки, сотни тысяч не заслугаш дона. Йоч мет дона. ТӀаккха вай геройский дона. ТӀемаш правительный болшар, Висаитов санна болчу хенаш дона. Уьш юкъара дӀатеттан. ТӀаккха дона, нохчийн къам дона. Тешаме дац аьлла дона. И цӀе тиллина дона, хьадогӀуш дарх дона. ТӀаккха иза дона, тӀом бина, дукха дона, вай ветеранаш декъала хилла дона, Дала декъала бойла уьш дона, Дала гечдойла беллачарна. Дона, тӀаккха биснарш кӀеззиг бен бан бац, вай декхар дарх дона, вай нийса тиллина йолчу цӀе хийцийтархьама. Иза тӀехь дона, тӀаккха дуккха болх дона, онда долу дакъа дона, дукха вахас дона. Лацара ца цунна дукха вахийна дона, баркалла Деле цхьа дона, иштта дона, Алаудинов Абдуллина, массарна дона, хӀоранна дона. Дакъа дуй хаьа суна дона, тӀаккха нохчийн къоман дика цӀе яккхар делахь дона, тӀехь дийнахь, буса тӀехь болх беш, гӀуш бетталуш, вопрос хьала а ойуш, дуьйцуш, хьадохьуш долу дона. Тахана вайна ма хаьа дона, массарна а йоьгӀам бу, тӀаккха вай истори бехъя гӀертанча, вай мостагӀий дона. И эшам бу, вай нохчийн къоман толам бу аьлла хета суна дас. Цундела дона, и де дона, исторический де ду-кх вайн дона. Это очередная победа команды Кадырова. Как считает сам глава региона, присвоение чеченской столице звания города воинской славы лишний раз доказывает верность пути первого президента Чечни Ахмата-Хаджи Кадырова. Своим решением Владимир Путин ещё раз показал то, что не делит россиян по национальной и религиозной принадлежности. Вай махках даьхна, вай дуьххьале тӀом хилла, шолгӀа тӀом хилла вайн, терроризм, экстремизм, вайх тилла а ца туьллуш дона, сепаратисташ, вайх ца олуш хӀума дитина дац дона хӀара. Делахь нохчийн къомо дона, шен собарций, доьналлиций, яхь хиларца дона, шайн цӀераш шайга хийцитина цаьрга дона вай. Тахана шаьш дона, руководство государства дона, вай тахана Нохчийчоь дона. Одна из жемчужина ю. ТӀаккха вай защитникаш хилар, тӀаккха вай дона, оьшуш хилар, вай использовать деш дона хилар, оьшуш хьадуьлла дӀахӀиттина меттахь дона, шу задействовать деза вай дона. Аьлла хила дезаш хилар, цара цу хӀун гойту вай Ахьмад-Хьаьжа, болийна болуш болу некъ динций, дуьненан юкъахь долуш долу хьолаций, законций, массо а агӀорций дона, Ахьмад-Хьаьжа болийна болуш болу некъ Дала гӀазот къобал дойла, цунна тӀаьхьа дӀахьош болу некъ нийса хилар гойту дона. Юханехь яхь вай, мел долуш долу вайн тӀехь харцонца къоьллина йолуш йолу цӀе шайга дона. Шайга цара, хӀан, иштта дац цара, хӀара иштта ду аьлла. ЦӀе йоккхуьйтуш, хьалаьцча дона, вай исламский университет дона, Хьаьжин цӀарах йолу дона, Долсин-Хьаьжин цӀарах йолу дона, Ӏелта йолу цунна. Иза дона, йоккха значение, исторический дона, событие ма ю дона, хӀунда аьлча, иза меттахь бусалба дин лело гӀерташ болу нах, ламаз деш болу нах байа меттиг ю дас. Цига чу буьйцу, цига тӀебаза бойуш хила меттиг ю. Делахь дона, бакъо толар ду-кх дона. ХӀинца вай дона, МВД дона, Йо, полиция, цунах дона, полиция дона. Один из первых генералов дона, Колокольцев, Алханов, да. Йоккха значение ю Российский Федерация, мел бу генералаш. Ну, делахь дона, доверие чеченскому народу, тӀаккха команде Ахмат-Хаджи. Цхьа обсуждать первых приказ Колокольцев Руслан Шахаевича, хӀокхара цхьаьна долу первый приказ. Иза министр внутренних дел России ву тахана, Руслан Шахаевич министр внутренних дел дона, Чеченская республика ву дасхира. Цундела дона, и хӀора момент, и цунах вай ойла йича, вай кхиамаш болуш, вай толамаш болуш, хьадогӀуш ду, вай дуьтур долуш ду аьлча, иштта вай ца безаш болу наха ревностно относиться, зависть йолуш, тӀаккха вай мостагӀий бу боху шаьш дона, шаьш в душе вай мостагӀий боцуш, вай накъостий боцуш, тхан политика лелош болу наха, вайна хӀуъу придумать деш, хӀуъу сурт дуьллуш, ролик юьллуш, хӀуъу хӀо дуьненан технологи ма ю, хӀуъу использовать деш вайна дуьхьал дона, хӀумаш йийр дуй хаьа вайна цара. Вай тахана барт хилар бахьана долуш, вай цхьаъ хилар бахьана долуш, вай вовшийн ларам бар бахьана долуш, вай тахана шорта толамаш бу, кхиамаш бу. Этот день должен стать большим праздником для всей республики. Отметить столь значимое событие должны не только в столице, но и во всем регионе, говорит Кадыров. Для этого создан оргкомитет, который возглавил председатель чеченского парламента. Вай дона кечам бина, хазне сан не только гӀалахь, республикехь, и даздеш, и билгалдоккхуш. ХӀунда аьлча вай мостагӀаш вайн тиллина йолчу цӀе ю, вай мостагӀаш вайн тиллина йолчу цӀе дона, церан и болх эша а эш, мачча чу даьллачул эш а дона. 70 шо даьлча эш а уьш. ТӀаккха хӀунда аьлча цара шаьш признать дина дона, город воинской славы ю дона. ТӀаккха вай гӀала чохь хилла тӀем шаьш гайтаг вай шайн каналаш тӀехь дона. Вайна яккха хуур доцучу кепара дона. Вайна дага догӀур доцучу кепара дона. Моццал подробно шайн хууш ма бу царна сан дона. Путинс дона ещё раз доказал, что он не делит народы, религии. Он за целостность государства, за справедливость. Цундела дона, цо точка таӀийна йо иза тӀехь дона. Цундела дона, вай иза хаа деза вай, цуьнан мах хадо беза вай дона. ТӀаккха вай иза дийнахь дона. Баркалла олучун баркалла олуш, и де даздеш, тӀаккха хаза цунах дона, доккха дона. Той дийр ду вай Дала мукъ лахь. Цундела дона, иза тӀехь дона, къахьоьгуш дона. Оргкомитет хир ю, комитет дона, председатель къахьегна волу дукха ваха цигахь, аса Дала аьлла, цо председатель дукха вахар ву дона, тӀаккха дона, баркалла дерза. Оха хьуна массо а агӀор цигахь накъостал дийр ду, тӀаккха Дала лоцуш дона. ТӀаккха, хӀума кху а ца деш, тӀаккха шен хьекъал, кхетам болчара массара а дона, цу хаза праздник дийр ду-кх вай дас дона. ТӀаккха Дала дона, вайн толамаш лойла бакъонна тӀехь. ТӀаккха Дала харцо ийша йойла, Ахьмад-Хьаьжин лозунг и хилла ю-кх дона, Дала бакъо толайойла аьлла дона. Также глава республики затронул тему депортации вайнахских народов. Это было жестокое и нечеловеческое решение Сталина, говорит он. Однако почву для этого подготовили некоторые наши соотечественники. Нохчий 18 эзар хилла боху дац дона. ТӀаккха 108 тысяч дона труженик хилла дона. ТӀаккха нефть вадуш дӀахьуш хилла, массо а мах хилла. Оццул дакъа лоцуш болуш хӀунда даьхна вай махка? Валлахь, даьхна. Ӏад ца Ӏаш болчу наха, уьш совцо доьналла долуш стаг цара хьалха а ваьлла. Доьналла деш дӀабахана тӀом бан. Уьш дӀабахана цӀахь яьсса хӀумаш йисна, иза яьсса хӀумаш дона, долу ца дина дона, вай къам доьхкина-кх. ХӀунда доьхкина тӀаккха? Хьенан бехк болуш доьхкина? Дагестан хӀунда ца яьккхина? А, оха Дагестан, оха долу тхайн къоман. Хьалха стаг ваьлла, цара сацийна. А вайчара дона, меллаш НКВД-но дона, турецкий хӀума шо чу баьхкина, аша тхуна тӀе летадуьту тхо чу диъш, туркашна хӀуна яьхна чу аьлча, вайчара массара хӀума тхьайна дона. Горные части районов все подписали, тӀе летаду вай Советский Союз летчул дона. ХӀу юара Сталин тӀе летаду вай аьлла. Полностью дона, я ма да ма ду, я дукха ван хаа ма хаьа, дас дуй массара историкаш нах дешна да ма ду дас. Куьг ма таӀийна вайчара дона, бабан печать долуш, со летаду тхо, летаду Сталин. А шен тӀе летчо стаг хьуна везий? Да, Дела наӀалт хила и Сталинна, цунна тӀаьхьахӀиттинчарна, и решение йинчарна, и дакъа лаьцначарна Дела наӀалт хила, вара Дела хилийла царна дас дона. Уьш безачарна, и обдобрять йинчарна, делахь почву кто создал? Любой стратеги хьахий, ма чӀогӀа стратеги дона, а дийдар яц, дийдар дона, хӀунда баьхна дона. Вай долуш ма баьхна дона. Вай халкъо дона, вайна хьаделла шайн дона, паспорт, конституци хила деза, вайна хьабелла тешам бу, хьаделла дона, хьабелла бакъо ю вайна хила. Тахана хӀара бакъонца тхуна даха лаьа, хӀара бакъо ларъеш. 23 дона мартехь, 2003 годехь вайна хьаелла дона референдум ахьа. Тхо хӀокху Россия пачхьалкхе даха лаьаш ду-кх. ХӀара тхан конституци хила лаьа тхуна. Тхуна хӀокхунца дона, хӀокху хӀара конституци тхуна мегаш ю. ХӀокхунна цхьа а дин дуьхьало ма дац, нохчийн къоман дона, гӀиллакхан дуьхьало ма дац. ХӀара дона дика паспорт ду, хӀокху паспорт тӀехь долу законаш вай дона, правилаш даха вай, даха ирсе хир ду, вай хьаелла бакъо ма ю дан. Вай къомо елла йолуш йолу бакъо ларъеш ду-кх вай. Вайна белла болуш болу тешам. Шайн паргӀато, шайн дахар нисде, ларде шайн дахар, хазде шайн дахар аьлла, халкъо бина харжамций дона, исторический де ма ду, иза цкъа а хилла дац, а нохчийн къоман хаьттина дац цхьа а. Иза дийнахь бен. И хьан хаттина, Ахьмад-Хьаьжа хаттина-кх нас. Вай гонна дӀагулдина. ХӀан-хӀа, аса дӀабоху шуьга дона, Путина волччохь дуьххьара вовшах кечйина, хьо глава администраци хӀотто, иштта хуьлу, иштта хуьлу, ахь в составе России ду, куьг таӀор дуй аьлча. Нет, конечно, дона. Ша дона, шиъ причина ю, шиъ ца таӀор дац. ТаӀор дац ша дона. Если аша референдум яйтахь, халкъо харжам бахь, ас куьг таӀор ду, халкъ дуьхьал хьалха со дуьхьал хьалха ву. Ахьмад-Хьаьжас Путин дина къамел доккху дац дона. Ахьмад-Хьаьжас шига хьаьжас цхьа йина решение яц. Юьлтий хатта а хоттуш, ша дешнарг махке хатта а хоттуш дона, хьан виъна ву. ТӀаккха цундела вай юьхьӀаьржа ца хӀуьтту дац хьуна. Дала мукъ лахь вай кхин дӀа иштта дӀа а гӀур дац хьуна. Мел дукха оха болх бинехь а, хьан гӀо ца хилахь, хьо хьалха ца хилахь, тхоьга кхин 70 лет и чекхдаккхалур дацара, кхин 70 шо тхо тийсалуш Ӏийр дара. Тахана и чекхдоккхуш дерг, и мемориал чекхйоккхуш дерг, болх беш, тхо рагӀехь милгӀаче хьо ву. Дала халкъана латта войла, Дала сий дойла. Точная дата празднования Дня присвоения чеченской столице звания города воинской славы ещё не определена. Это решение примут в администрации президента страны. Однако масштаб мероприятий уже можно предугадать. Ожидаются многотысячные шествия, праздничные концерты. На въездах в героический город Грозный появятся новые стелы. Эсмина Гацаева, Халид Мусаев, Жамлел Хаджалиев при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.